I uwch-gyngre'r Merched Cymru, Elyrch yn gyfartal ar y bwyntiau ar frig y tabl gyda Met ac Aberystwyth ar waelod y domen. Daeth yr ymwelwyr yn agos i achub y blaen yn gynnar, ond Fian Ashman yn arbed yn dda. Aeth yr Elyrch ar y blaen eiliadau yn ddiweddarach, peniad cydner Tia Richardson yn rhoi'r fantais i Abertawe. Blerwch rhwng Sian Evans a Fian Ashman yn amddiffyn Aber yn creu cyfla i Emma Beinon ddyblu mantais Abertawe, ond Ashman yn arbed yn grefftus. Gyda 3 munud o'r hanner cynta, rôl roedd hi'n ddwy i'r Elyrch, croesiad Katie Hosford yn twyllo'r golwr ac yn darganfod cefn yr hwyd. A gafodd Stacey John Davies gyffyrddiad arni tybad. Abertawe ydy'r unig dîm yn y cyngred sydd heb golli'r tymor yma, a doedd hynny ddim yn edrych fel newid yn y gêm yma. Hanner foli Jessica Williams yn gwneud hi'n 2 gol i ddim. Doedd Aberystwyth heb ennill yn ei 7 gêm ddiwetha cyn y penwythnos ac aeth pethau o ddrwg i waith gyda 20 munud ar ôl. Caroline Cooper yn llawio, Ceico'r Smotyn. Cafodd Fian Ashman ei llaw i'r geic, ond Emma Beinon nath ein 4 ddim i'r ymwelwyr. Roedd cyfle am un arall i Abertawe, cic ryd arbennig gan Chloe Chivers yn cael ei ffenio mewn gan Tia Richardson am ei hail gol yn y gêm. 3 phwynt holl bwysig wrth i Abertawe fynd am y bencampwriaeth. It's great to score goals. For me, the clean sheet is again important, but more importantly, 3 points in the run-in with 2 games to go. We've had a pretty tough week, to be honest. We've had 3 games in the space of 7 days. I thought second half we tried to compete, but I think a bit of fatigue showed in latter stages of the game. Conceded some soft goals, some set pieces, but try to pick the girls up now because obviously we've got to play Swansea again on Thursday, and with it being a cup, anything can happen.